Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws huv si na yom. Peb ua neej nyob leej twg los tsis xav zoo li no na. Tab tiam sis tus txiv ntxawm no na yom, saib tsis taus cov neeg pluag na, cov neeg muaj saib tsis taus neeg pluag na yom. Qhov video no mas yog hais kiag yog li xwb na yom. Tus tub hluas no mus ua liaj los ua teb los nws nqa ib tug qaib zoo li yam tus txiv ntxawm ntawd tus na yom. Tus txiv ntxawm ntawd iab liam tias tus tub hluas no nyiag nws tus qaib no na yom, ua heev tshaj plaws rau tus tub hluas no na. Tab tiam sis qhov tseeb ces nws tus qaib yog cov me nyuam coj mus kaw hauv nkuaj lawm xwb na yom. Peb ua kwv tij nyob yuav tsum sib hlub tsis txhob zoo li no thiab. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws peb yuav muab tub sab mas muab sau ntawm npab na, muab kev nplees koj nrog muab sau tawv plab na yom. Ua li peb, kuv coj peb mus saib qhov video tom ntej no saib leej twg yog tias qhov yog los thiab leej twg yog qhov yuam na yom, leej twg yuav raug kho tim ua ntej na yom. No kuv coj nej mus saib lawv tub sab nyiag qaib na. Seb lawv nyiag dag los nyiag tiag na, thiab tus nyiag ntawd nws yog tus neeg zoo li cas na, thiab nyob qhov twg na, kuv tseem tsis tau paub hais tias seb yog dag los tiag, coj mam coj nej mus saib seb nws yog dag los tiag na. Tam sim no peb mus txog kiag rau ntawm lawv cov hais tias tub sab nyiag qaib no na. Tus tswv tub sab nyiag ntawd no ces nws yog tus hnav khaub ncaws khaub hlab na, ho tus tswv qaib no ces yog tus hnav tsho xiav xiav na. Lawv sib ceg heev tas tas, lawv ua heev tas tas li. Tub sab nyiag los xwb na, nws nyiag peb twb ntes tau no, tub sab. Kav tsij tub sab xwb na, plaub hau ntev los ntev, hauv txwv ntev ntev huab cua na, yog no ces cov niag haus neeg na mog, nyiag qaib ncig zej ncig zos tau. Kuv tsis yog tau tub sab, kuv mus ua liaj teb khwv tsis tau ces plaub hau xwb. Tsis coj kiag ib tug neeg no, tus twg tseem thiab. Tus no na, lawv tus tub sab nyiag lawv tus qaib no na. Tub sab no, tus no tsis tub sab cas na, tsis tub sab tuaj nyiag qaib nyob ntawm lub teb, qab tsis tau tsis tub sab cas. Kuv tsis tau tub sab, tsis tau nyiag tiag tij laug. Fab tas tas ncauj na, tsam ib kab mas na. Kuv tsis tau tub sab na. Yog peb tus pawv lawm na, ntes tau no tsis yog peb tus dag. Yog tias peb tus nyob ces kho kiag no thiab, ho tsis nyob ces tshem neeg cas muab ntsaws kiag xwb ntag ho. Kuv tsis tau nyiag, yog koj hais koj, koj hais koj es kuv hu kuv tsis. Tsam no tus tub sab nws hu nws cov kwv tij tuaj lawm, nws tuaj seb lawv sib tham seb yog ua cas os. Npaj saib mus seb nws zoo cas na, tsis paub hais tias xyov nws tseem yuav zoo nws li cas li na. Khib nyiab li khib nyiab no na. Nab tsis tshua tuaj li tuaj na, tub sab xwb. Tom teb los tub sab xwb los. Ua neeg yog tsis tub sab, yog hnav tej ris tsho khaub hlab no thiab. Tej no, tej ris tsho no xwb na. Tub sab, nyiag tub sab thiaj hnav ris tsho khaub hlab tau no, khaub hlab hwj txwv ntev, plaub plaub ntev no tsis tub sab tiag. Nyob es koj tuaj puag tom kev puag tim no es kuv mus tom teb los kuv nqa kuv tus qaib mus noj kab tom teb los kuv Tsov hais tub sab, tsov hais ua kom khwb tsuj tsis xwb no tub sab na. Kuv nyiag lawv tus qaib no mus no koj tuaj tim no. Tub sab no tseem muaj hais na. No sib tham. Kuv muaj hais kwv hais tij tuaj na, ntsib tub sab no. Tau xwb na. Tau xwb. Tub sab no. Tej tug na, nyiag tej qab teb los tiag xwb, txhob lam liam no mas. Cas koj muaj cai koj thiaj pab pab tub sab yom? Tub sab, tub sab na. Kuv yog neeg ncaj ncees na, kuv li kuv tsuas yog hais qhov ncaj xwb. Tub sab los tom teb los luag nqa tom teb los es yus tsis xyuas yus tus es yus lam tau lam cem luag no lam tau na. Tsis yog los ho. Tsis yog li cas, tus qaib twb yog peb tus na, koj pheej cav tsis tub sab tub sab na, es koj tseem mus pab tub sab thiab. Tsis cav tsis, tab sis koj poob nyiaj ces kuv nqa tes ua tsaug li mas. Yog lawv twb hu lawv cov neeg tuaj ces hu tuaj mas tub sab muaj cai tsis maj thiab. Kuv tus kwv tuaj. Ua li koj tus kwv tuaj. Hu tuaj tuaj sib tham. Tsis tuaj tsis mag no na. Ua neeg nyob, ob tug niam laus yog ob tug niam laus tuaj. Cas tsis nyiam koj tej, tsis nyiam tej qaib no tsis tsis tus kuv tus na, mas hais ntawd. Luag niaj hnub pub niaj hnub ntxov rawv sawv ntxov tsaus ntuj na. Tsis muaj no nyiam qaib na, hais no. Tus qaib no kuv tus, neb yog kwv yog tij los? Yus tub sab na nyiam qaib na, neb tus kwv no twb nyiam na, tsuas hais ntawd. Luag los tom teb los luag muaj kwv tij khov kho no lam tau lam liam luag tub sab lam tau na. Yog kuv tus, koj twb pom kuv kub kub tim tsev seb tuaj seb lawv liam kuv tub sab seb koj, neb kuv tij neb hais cas neb tuaj. Tab tom los los nag thiab na, tam no. Koj cwj koj tus. Nej tseem hais tias tsis yog, seb, tsis yog nej yog kwv yog tij no nej tuaj tam sim seb nej saib cas xwb mos. Tsis los tsis kheev ua tub sab na yom, mas tus no mas tus qaib no yeej pom nws yug thaum me me los es seb koj tus no koj ho tau yog zoo li cas. Kuv tus zoo yam nkaus no tiag. Tab sis tsis paub tias me nyuam muab tso lawm muab ntes xwb na. Nws tij laug yeej nqa rawv mus tom Yog hais tias txhob lam tau lam liam, yog kuv nyiaj rau tub sab ntag lauj, cov me neeg uas muab tsis laib tes es tsuas cia liam luag tub sab. Saib neb tus puas nyob tam sim no, yog tias tsis nyob, neb tus pawv neb tus li lawm no ces yeej yog yawg, tab sis mas qhov no yawg yeej nqa tom liaj los tus qaib no peb yeej pom yawg yug ntes os ces mus saib neb tus thiab mus nrhiav neb tus seb puas nyob lawm, yog nyob Me tub, yus los tom liaj los, yus koj khaub hlab los saib tsis taus yus, thib no ces yus yuav tau nyiaj ntag. Thib no yuav tau nyiaj ntag. Lawv lam tau lam liam yus, lawv saib tsis taus yus. Mus ua liaj ua teb los yus hnav khaub ncaws khaub hlab rau lawv yuav hais tias yus mas niam tub sab. Yuav tau nyiaj ntag me tub. Cas tsis hnav khaub ncaws kom zoo me ntsis. Mus teb los ne, teb los ces tus tub sab no nws ces nws mus teb los xwb na, nws thiaj los ib tug khaub hlab nyob twb khib nyob zoo li no. Sib thooj thiab os, saib zoo zoo thiab os, tsam ho yuam kev. Tsam no ces tus tub hais tias tus qaib tseem nyob no ces tus tub mus nqa tau tus qaib los lawm. Tsam no ces tus tswv qaib no nws yuav poob nyiaj lauj, yuav poob nyiaj rau tus nws tias tub sab ntawd lauj. Tsam no lawv muab qaib coj los sib piv, qaib sib thooj yam nkaus, qaib zoo yam nkaus ntag, tos lawv sib ua yuam kev yam no. Yuav dab tsi mas yuav tsum saib kom zoo os, thiaj tsis yuam kev os. Zoo no ces poob nyiaj ntag ho, puas tas lawv sib sib npav tias no, yog tias yog nws tus tswv qaib ntawd tus no ces no yuav raug kho no ces zaum no ces tus tswv qaib yuav tau raug kho tus thaub es hnav khaub hlab ntawd. Tsam no saib mus lawm. Yuav raug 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 liab ploog na, yus yog tus neeg ua teb yus yeej yug yug yus yeej khaub hlab, lawv saib tsis taus yus ces thov kho. Yog koj tias tam sim no koj tus qaib tseem nyob na, yog koj tias koj nyiam nyuaj no ces kuv hu tam sim no, yog koj tias koj tsis nyiam nyuaj ces peb sib tham, sib thov kom tag xwb no ces qhov nyiaj rau yog kom tag. Yog tsis hu tas luaj ces sib thov mas, sib thov ces sib kho kiag ces tsum xwb os. Ces nyob ntawm koj xwb os. Ces tas luaj npawb yeej nyob tib si no ces yog tias koj tias koj yuav nyiam hu tas luaj tuaj mam li sib tham no ces kuv hu kiag rau xwb. Seb koj hais cas mas. Tam sim no ces muab ob xeem ua plig xwb. Ob xeem tsis laib, tsis laib cas lawm. Ob xeem yuav cas lub koob tub sab no los. Kuv tau lub koob tub sab. Yog tias koj, tab sis mas ua no peb cov kwv tij Hmoob neej tsa ces ua no na, kuv yog yawg tij thiab ces kuv tias txawm tsis muaj kiag los muaj 1 lab 5 xav, muaj 1 lab 5 kho ua ntsej kho muag rau qhov tias koj muab hais puas koob puas npe ces tsam no ces yog tias tsis tau 1 lab 5 no ces kawg seb koj puas muaj kwv muaj tij tuaj. Koob puas npe cas na sib loom xwb na. Tsis yog loom os, koj puas tas koj yeej tias nyiag li lawm koj tu xwb xwb li no puas tas. Loom xwb. Ces tsam no koj muab 5 xees rau xwb. 5 xees no tsis yuav tsum xwb. Yog tsam no ces poob nyiaj tiag lauj, mas mus liam lawv tub sab os. Thaum xub na has yus xav tias ntshe yuav tau no txog thaum kawg yus yog tus poob nyiaj sab. Ua dab tsi yuav tsum saib zoo os, seb tsis saib zoo ces zoo no tiag. Lawv tso hauv YouTube tso hauv, lawv yuav thaij txog twm tej poob koob poob npe lawm, tsis muab kom txaus li qhov koj liam na. Kuv twb hais tias pom tes mas liam, tsis pom tes txhob liam. Tam no los lawv kho ib lab ntawm na. Hais os. Tam no ces lawv laib nyiaj ces lawv pais tsev lauj ne, txoj kev uas koj saib.